Hello guys, magtitinola tayo. Meron tayong bawang, sibuyas, luya, tsaka malunggay. Guys, meron din tayong kapaya. Guys. Meron din tayong manok, native manok na naman guys. Para lalong mas masarap. Guys. Guys, luto na yung ating tinolang native na manok. Guys, sarap-sarap ng tinolang manok. Basta native, masarap. Guys, sarap. Kaya kain na po tayo, guys. Lutong yan, adobong suka. Yan guys, nilagyan ng tubig. Guys, palalambutin natin. Yan guys, kumukulo na yung adobong suka. Guys. Yan guys, luto na yung adobong suka. Guys, sarap guys. Hello guys, magluluto tayo ngayon chicharon ng bulaklak. Guys, ayan pinakulo ko lang siya guys sa asin, paminta, betchin, ganun lang guys. Guys, lalabas niyan ang sarili niyang mantika. Ayan guys, luto na guys. May mantika pa ako guys.